Nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muab ib co lus piav pem los yog hais tias lus tham ua si coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog dua. Txawm hais tias kuv tham tsis zoo los thov zam txim pub rau kuv, vim tias no yog thawj zaug uas kuv muab coj los tham. Thov kom sawv daws pab txhim kho kuv thiab los yog hais tias qhov twg kuv ho ua tsis yog los thov kom sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab es kom tom ntej no kuv thiaj li paub tias kuv yuav ua li cas thiaj li zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txhua txhua tus neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yeej muaj txoj kev lub siab thiab lub ntsws, yeej muaj txoj kev nyuaj siab thiab ntxhov plawv. Tab sis ua li cas txhua niaj txhua zaus yog lwm tus xwb, tab sis ua li cas zaum no nws ho yuav yog kuv? Yav tag los thaum kuv tsis tau muaj txoj kev hlub, yeej ua rau kuv nyob luag ntxhi, los yog hais tias tsis mob siab, tsis txawj ntsib kev tsaus ntuj. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yog leej twg tsis muaj txoj kev mob siab thiab tsis muaj txoj kev ntxhov siab, lwj siab, tus neeg ntawd nws tsis tau paub tias txoj kev hlub yog dab tsi. Peb ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj no, koj thiaj li yog tus txawj ua rau kuv muaj txoj kev hlub thiab muaj txoj kev lwj siab ntxhov plawv. Lub sij hawm thaum koj thiab kuv tseem nyob ua ke, koj yog tus neeg ua rau kuv muaj kev zoo siab thiab sov siab tshaj plaws li. Tab sis ua li cas lub sij hawm dhau mus tsis tau muaj pes tsawg niaj pes tsawg hnub, cas koj tab sis yuav ua kom kuv mob siab thiab tu siab poob kua muag li no mus txog rau thaum twg? Yog koj paub lawm hais tias koj tus kheej yuav ua tsis tau ib daig iav tso rau kuv, ua li cas koj ho muab kuv lub siab thiab lub ntsws ua lwj tag zoo li no? Koj ua rau kuv kho siab khuav, ua dab tsi los lub zog qaug lug luas. Koj puas paub tias koj ua rau kuv poob kua muag nrog rau tej me kab me ntsaum, me nas me noog quaj kho siab zis? Koj ua rau kuv lub siab lwj dhi thiab ya mus tag zoo li tej huab tej cua. Koj ua rau kuv tsis muaj txoj kev npau suav, thiab koj ua rau kuv tsis muaj future los yog hais tias a na qhuv. Cas koj yuav tsim txom kuv lub siab ua luaj hos me nkauj Hmoob? Yog ntxhov paub lawm hais tias koj yuav ua tsis tau zeb tsis tau tsua los tiv thaiv wb txoj kev hlub, ntshe thaum ntawd kuv twb tsis pib txoj kev hlub txhua yam nrog koj. Ntshe niaj hnub no kuv twb tsis mob siab los yog hais tias tu siab zoo li no. Koj puas paub tias koj mus lawm koj tseg kuv nyob ces zoo li tus nas uas poob rau hauv thoob dej, tsis muaj neeg cev tes yuav los npo kuv cia, thiaj li ua rau kuv poob kua muag thiab tu siab twj ywm, thiaj ua rau kuv tus kheej lub zog ntaug tag, tsis paub tias xyov kuv lub neej no yuav xaus zoo li cas. Koj ib txwm yeej hais rau kuv hais tias koj yuav ua daim iav rau kuv tso thiab yuav ua lub teeb rau kuv pom kev. Tab sis ib vuag dua zoo li npau suav xwb, wb txoj kev hlub twb tshwm sim muaj ntau tsav ntau yam, twb ua rau kuv thiab koj tsis tau nyob ua ke, tsis tau sib ntsib, tsis tau sib pom, los yog hais tias twb ua rau kuv tsis muaj koj lawm os me nkauj Hmoob. Tiam me neej no, cas koj thiaj li yog tus txawj ua rau kuv lub siab lub ntsws ua luaj li os? Kheev lam yog hais tias ua tau li lub siab xav, ntshe kuv yuav yaj li ntshis, yuav plhis li plho, ua me kab me ntsaum, ua me liaj me noog me nas, ya tuaj ntsib thiab tuaj cuag koj los yog hais tias tuaj nrhiav kom tau koj, yuav muab koj lub siab tsim txom kom zoo ib yam li kuv. Koj puas paub tias txij hnub koj tso kuv lawm, ces kuv nyob tsaus ntuj nti. Yog li koj puas mob siab zoo ib yam li kuv na los? Cas koj yuav muab ib tug neeg tua yam uas tsis tu siab? Lub cev ces twb qhuav tag, lub plawv nws tseem dhia. Koj ua rau kuv lub siab zoo li nws tu tsheej ntshua, zoo ib yam li cov dej uas tsaws tsag, thiab zoo li cov me nag tshauv uas los ib vuag dua. Nkauj Hmoob, yog koj hnov thiab koj paub, thiab yog hais tias koj pom, thov kom koj txhob ua txoj kev mob siab thiab lwj siab li no rau lwm tus neeg lawm. Kuv mob siab thiab tu siab tshaj plaws, thov kom txij no mus kuv yog tus raug koj dag xwb. Txhua yam ntawm koj tus kheej, thov txhob mus ua dag rau lwm tus, los yog hais tias txhob muab koj txoj kev hlub coj mus ua rau lwm tus ib ntus es koj ho tso tseg. Zoo ib yam li kuv os, koj puas paub tias kuv nyob zoo li puav daim tawv, tseem daim mloog tsawb twg los daim ntuag, tsis muaj chaw nkaum nag, zoo li tej tsiaj uas tsis muaj tswv, mus txog qhov twg los tsis muaj tus xauj tus xyuas. Koj ua rau kuv nyob lwj siab ntsuav thiab poob kua muag, yam li cov dej nag uas poob saum ntuj los. Tiam no ntshe kuv txoj kev mob siab thiab tu siab nrog rau txoj kev uas nco koj, ntshe yuav nyob sawv nraim hauv kuv lub siab mus tag ib tiam, yuav tsis muaj hnub uas kuv hnov qab koj li os. Txawm yuav tuag mus pes tsawg tiam los ntshe kuv yeej yuav tsis zam txim rau qhov uas koj dag kuv, vim tias koj ua rau kuv tus kheej txoj kev twv tag, koj ua rau kuv nyob zoo li tus puav daim tawv. Koj puas paub tias kuv lub kua muag ntws txhua txhua hnub thaum kuv pom koj tej duab los yog hais tias xav txog wb txoj me kev hlub yav tag los uas thaum wb nyob ua si, xav txog tej chaw uas wb pw nyob rau yav tag los nrog rau cov chaw ua si uas wb ob leeg tau mus ncig, ua rau kuv lub siab thiaj yam mob tshaj qub tuaj, ua dab tsi los zoo li lwj tag. Yog vim li cas koj thiaj li tsim txom kuv lub siab tag npaum no? Uas yog hais tias koj xav kom lub ntiaj teb no tib neeg tsis muaj siab muaj ntsws lawm los cas koj yuav dag kuv nyob tsaus ntuj nti zoo li no? Txhua txhua leej txhua tus luag nyob luag ntxhi, vim tias luag muaj tus hlub thiab luag muaj tus neeg uas yuav los daws txoj kev nyuaj siab. Ho nyob li ntawm kuv, ces twb muab txhua yam tso nrog koj tag, es tsam no koj mam ho muab kuv tso nyob zoo li no. Neb sim xav seb puas txaus tu siab os tsoom me nkauj muam nraug nus Hmoob. Yog leej twg muaj txoj kev hlub es zoo ib yam li kuv no, thov kom txhob pib thaum ho pom, txhua yam thiaj li tsis lig thiab thiaj li tsis mob siab ntxiv lawm. Yog yus mob siab thiab yog siv lub sij hawm mus ntau, ntshe yuav tsis muaj ib zaug rov qab los zoo li qub, kom txoj kev hlub rov qab muaj dua, kom txoj kev mob siab thiab chim siab ntawd ploj mus. Yog leej twg taug txoj kev no, ntshe yuav nyob tsaus ntuj nti thiab poob kua muag lwj siab mus ib sim. Thov kom tsoom phooj ywg sawv daws yuav tsum hlub tus neeg uas nws hlub yus, txhob ua rau tus neeg ntawd lwj siab txhos plaws, es thiaj li tsis muaj txoj kev tu siab. Thov kom peb nco ntsoov tias yog yus ua rau lawv lwj siab ntxhov plaws los yus yeej lwj siab ib yam li, yus yeej tsis kaj siab ib yam li qhov uas yus ua thiab. Yog li ntawd, ntshe tiam no kuv yuav paub tsis tau txhua txhua yam rov qab los kom lub sij hawm zoo li qub lawm. ntshe kuv yuav tos koj tsis tau mus rau lwm tiam. Yog li ntawd tiam no kuv ua ib siab tsis tos koj lawm os. Thov koj mus zoo mog tus kuv hlub, ntawm koj thiab kuv tsis txhob nco txog kev hlub tas los muaj nws tso tseg. Lub neej tom ntej luag thiaj hlub koj, mam mus zoo koj mog me nplooj sib, so lub kua muag mus nrog luag nyob, ua lub siab los luag thiaj hlub koj. Tsis txhob txhawj txog kuv mog leej.